Pakai segala menu, kopinya cuma ada dua macem. Ya aneh kan udah baik, udah nawarin ente. Siapa tahu ya kan ente pengen dua-duanya. Nih kopinya. Ih, cepet banget jadinya. Iya, ini kan lenong. Ngomong-ngomong, ente kenapa pakai bawa timbangan? Kan aneh kan laundry kiloan, masa bawa panci? Kalau ente di Bali, laundry ente tutup. Ya buka lah, ini aneh lagi istirahat dulu. Mau nyari sabun, sabun di laundry aneh lagi habis. Ada kang laundry kehabisan sabun ya? Ya wajar lah, aneh kan manusia, aneh juga bisa lupa. Laundry aman kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus Spider kenapa dituntun? Pegel katanya, dengkulnya otek. Bagus kagak encok, orang juga yang naikin gentong bertingkat. Nah, ini dia nih yang aneh cari-cariin. Aneh udah muter-muter juga satu komplek. Ente nyari aneh atau tawas? Yaudah, Bang, ente istirahat dulu. Ente main apa? Bener nih? Iya. Aneh mau makan siang gratis aja deh. Siap. Hah? Nih. Aneh dari tadi di sini kok nggak dikasih gratisan sih, Cang? Ente tuh dari tadi nyolot mulu, gigi aneh nih, pegel dengernya. No, orang no, pada ngantri di tempat laundry ente, ente malah asik nangkring di sini. Udah tahu nih kagak ada di situ, masih aja ditungguin. Mereka no komplain. Oh, bagus lah.